Voilà, donc, bonjour. Donc, je continue pour la présentation de la classification euh, ascendante hiérarchique. Donc, le mode de fonctionnement. En fait, on s'est arrêté au niveau des étapes qu'on doit les suivre. En fait, on a illustré les étapes. En quatre, le choix des variables représentant des individus, le choix d'un indice de dissimilarité, le choix d'un indice d'agrégation et quelle partie de dendrogramme faut-il conserver. Mais le choix des variables représentant des individus, il faut voir si le type de données soit quantitatif, soit binaire, soit qualitatif. Mais quand on traite des données quantitatives, on a la méthode peut-être puisqu'elle utilise des notions de distance euclidienne et tout ça, elle est recommandée pour les types de données quantitatives. Mais si je me retrouve avec des données qualitatives, la possibilité de conversion, elle est possible. On est d'accord. Oui. Mais, donc, là, on a réalisé la classification ascendante hiérarchique des individus à partir de P variables centrées et réduites. J'insiste, Dima, à chaque fois, on se compare. Dima, on doit utiliser des données centrées et réduites. Voilà. Sinon, peut-être le résultat est normalisé. On a fait la méthode de voisin le plus proche ou la méthode de K-means. À chaque fois, j'utilise des données brutes. Ça change le résultat. Lorsque je change vers des données, donc automatiquement, dois faire le centrage de la réduction des données. Donc, réaliser donc une méthode ascendante hiérarchique à partir de P facteurs obtenus à l'aide d'une ACP. Maintenant, on a un autre choix. Au lieu de les données, par exemple, un P variable dans la base de données initiale. J'applique une méthode factorielle, l'ACP qu'on va essayer d'illustrer. J'aurai une dimension plus réduite. J'aurai peut-être deux composantes principales. Au lieu de نستعمل الباز دوني initiale, ونستعمل كان les composantes هذيك obtenues. C'est un instrument de réduction des données. ونولي نعمل l'analyse نتاع l'analyse ou la construction de dendrogramme en se basant sur les facteurs. Moi, je t'ai comme juste une petite idée comment je fais le mélange, les analyses factorielles ou la méthode ascendante. Si les données sont du type qualitatif, je peux traiter des tableaux de contingence. Donc, des notions de profiline ou proficolone, des sorties, moi je dis l'analyse factorielle de correspondance. C'est l'analyse factorielle pour des données qualitatives. On a ACP, AFC, فما الاخرانيه اللي هي ACM. la CM اللي هي qui تبدا تاخذ des données de type nominal. Donc effectuer une classification hiérarchique donc en partant des tableaux disjonctifs complets en utilisant en fait les coordonnées des individus obtenues par une ACM. Donc, sur cette base, donc, je peux utiliser à chaque fois la méthode de classification ascendante hiérarchique, que ce soit sur des données brutes ou elle sur des données transformées à travers les méthodes d'analyse factorielle. Donc, là, je peux traiter le quantitatif, le binaire ou elle les variables qualitatives nominales. Voilà. Les variables que je vais choix des variables à utiliser. Choix d'un indice de dissimilarité. Je vous rappelle, là, on a vu beaucoup d'indices. Faites les indices les plus connus. La distance euclidienne, la distance de Manhattan, la distance de Minkowski. L'indice de Jacob. Une variable qualitative. Je vous rappelle rapidement, le plus recommandé, le plus couramment utilisé, est la distance euclidienne. La plus utilisée, la meilleure. Peut-être on peut trouver d'autres types de distances, les meilleures. Distance euclidienne, quand on utilise la distance euclidienne ou la distance euclidienne au carré, ça revient de même. Quand on met au carré, la distance la plus élevée, elle ne change pas. Ce sont des quantités positives. شوف la distance de Manhattan اللي هي تسمى City Block. City Block, les distances de Manhattan.
اللي هي en fait هي distance de Manhattan لنا هي نفس distance euclidienne اما au lieu d'utiliser le carré نولي نحط valeur absolue. فما distance de Chebyshev. Chebyshev هي الماكس بتاع l'écart معناتها x i k moins x j k. Moi je travaille sur les écarts ou sur le diamètre. C'est ma distance de Chebyshev. Hein? Vous connaissez Chebyshev ou vous n'aviez pas enfin tout un théorème de Chebyshev. Donc c'est de non, ben, d'accord. Chebyshev, je me rappelle, il y avait le théorème في le convergence en loi. في partie في statistique inférentielle. Vous cherchez à faire l'étude de convergence dans les lois, qui est un théorème central limite. Enfin, ma partie, elle s'intéresse au théorème de Chebyshev. Peut-être, je ne sais pas si c'est la même personne ou bien non. Distance à la puissance. Je m'en ai. هي بيد هذه المينكوسكي اللي شفناه. هي بيد الديستانس دو مينكوسكي خاطر كي نعوض بالار يقال 2 qu'est-ce qu'on va trouver r égale à 2 donc je vais trouver la distance euclidienne كي نعوض plutôt لنا بال p égale à 1 وال r égale à 1 وقتها peut-être je reviens للمنهاتن. Ok, maintenant, c'est la formule générale. Ou femme, le percent désagrément. Autrement, on a des variables qualitatives. On قيس la distance. Comme l'indice de similarité. Ou la dissimilarité. قداش من مرة le nombre de قداش مرة ال x i k est différent de x j k. C'est un indicateur de dissimilarité. On est d'accord qu'il y a des variables catégoriques. وقت نستعمل هذا le percent désagrément. Le pourcentage de différence. On est d'accord. On نستعملوه في الكا qualitatif. Donc, ce sont différents instruments de mesure et peut-être je peux les trouver. Et c'est là que j'essaie de voir, juste pour vous montrer. Et c'est là qu'on dit l'exemple qu'on a déjà traité. Juste, je cherche à appliquer la classification. Juste, je te dis qu'on est distance. On va appliquer la classification hiérarchique. Mais la classification hiérarchique, je demande voilà, le diagramme. Voilà, donc la méthode utilisée. La mesure. Très chaud pour la mesure. Qu'est-ce qu'il vous propose, le logiciel? Distance euclidienne. Distance euclidienne. Distance euclidienne au carré. Cosinus. Le cosinus. نعرفوها déjà عملت لكم présentation عليه. الكوريلاسيون دو بيرسون. اللي هي الار اكس y. ما ناخذ العكس. ناخذ 1 موان الكوريلاسيون دو بيرسون. تنشوفها. تشيبيتشيف ديجا شفناها تو. Le bloc, اللي هي المنهاتن. المينكوسكي. مينكوسكي هذيك هي اللي شفناها تو المينكوسكي اللي قلنا هي الكا جينيرال. فوالا دونك هذوما معناها هو ديجا هذوما سي ستاندار. Oui. Est-ce que vous aviez remarqué ça? اللي هما les distances هذوما ce sont des distances standards. On est d'accord? معناها voilà. Donc là, j'essaie de voir. Je vais donc voilà. Au fond, l'1 moins le Pearson. Il y a l'1 moins le coefficient de corrélation linéaire Rx, Y, Rij, où je fais la racine. Il y a le coefficient de corrélation linéaire de Pearson à ma façon inverse. خاطر كي نقول اني مثل فورت كورلاسيون elle tend vers 1 معناها c'est un indice de similarité صحيح ولا؟ واذا كان نقلبها تولي c'est un indice de dissimilarité voilà
Donc, l'étape, je nous choix d'un indice de similarité. Je peux choisir la distance euclidienne, le carré. On a le Manhattan. Il est recommandé d'écrire la distance euclidienne. Il y avait d'autres choix. Donc, c'est à voir. Ça dépend des données. طبعا يهمني أكثر الشوا d'un indice d'agrégation. اللي هي راها حكاية importante. Calculer la distance entre deux classes quelconques. Réellement, là, juste je vous explique l'idée. Je peux calculer la distance entre deux points. هذا A, هذا B. Qui ont des individus séparés. Je peux calculer la distance عادي معناها. فهمنا؟ Oui. هذه ال A وال B. توا كي يبداو عندنا دي ريغروبمون. مثلا عندي جروب. هذا ال A. وهذا ال B. Par exemple, on dit un autre groupe. باش نسميه groupe باش نسميه le groupe numéro 1. هيك. Par exemple, on dit باش نسميه groupe 1. Voilà le groupe I. وعندي مثل C و D. J'essaie de changer de couleur. C'est bon, قاعدين نتبعوا ولا؟ Oui. عندي C و D اللي هي نسميه مثلا الجروب J. وقلنا باش نكالكل ديستانس ما بين الA والB ما فماش مشكلة. ما كي توا إذا كان جو شيرش لا ديستانس ما بين الI والجي لان هما دي جروب الجروب اي والجروب جي. هذا ايش معناها جو شيرش لاغريغاسيون باش نحطهم مع بعضهم. دونك وسيبوزون لي عندي ان تروازيام جروب اللي يعني باغ اكزومبل جو في انوتي سا اي جي كا. باغ اكزومبل اذا كان جافي ان تروازيام جروب عندي اي والجي ولا عندي لنا لو جروب كا وفيه باغ اكزومبل الاو والاف. سي بون هكا عندي فوالا سي باهي. نحب نكالكل الدي اي جي او ميم طون نحب نكالكل الدي اي كا ونحب نكالكل اون باراليل زاده. نحب نكالكل شنو هما الكروازمون ما بين جروب اي جي كا ونحب نكالكل الدي جي كا ونختار بوتيتر المينيموم ما بيناتهم هذوما. هذه ديستانس وهذه ديستانس باش نزيد الجروبي دوتر جروب. فوالا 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 فوالا. بوتيتر لو كان نلقى الاي والجي هما لو دو جروب لو بلو معناها بوتيتر بروش وقت نولي الاي والجي نعملوا لهم اغريغاسيون. اش معناها؟ نحطهم فرد ريجروبمون. فهمنا البرانسيب ولا؟ إذا كان وقتها إذا كانت دي إي جي هي إيجال كوا؟ هي المينيموم بين شنو؟ هي باغ اكزومبل لو مينيموم. إذا كان باش تختار أني لو كريتير دو سو مينيموم باغ اكزومبل نشوفوه كيفاش ما بين الدي مينيموم ما بين الدي إي جي إي جي شنو آخر؟ دي إي كا والدي جي كا. جي كا. وقتها جو ديسيد دو فير كوا؟ وقتها يولي عندي وقتها في الكا هذه يولي عندي الاي والجي ils vont être regroupés dans le même groupe. فهمنا؟ باهي. توا فما ميثود اللي هي لا بلوز اوتيليزي اللي هي تسمى الميثود دو سو
minimum. الميثود دو سو مينيموم هذه شنو كيفاش الريزونمون تاعها؟ سكو نولي اني باش نلوج الديستونس ما بين الاي والجي. ديستونس ما بين الاي والجي. قداش عندي ان فيت من كروازمون ما بين لي زيليمون تاع الاي ولي زيليمون تاع الجي؟ فما دي زوبجي ولا؟ وي. اي قداش عندي من كروازمون معناها الا والسي كيك ولا؟ والسي والا والدي كيكا والدي هاي بي وال سي فوالا بي والسي والبي والدي صحيتك. دونك هذايا لو برانسيب. اذا كان جو برون لو مينيموم بيناتهم الاربعه هذوما هذيك تسمى لا ميثود دو سو مينيموم. فهمنا؟ نعمل كروازمون الكل ما بين لي زيليمون ونختار لا ديستانس مينيمال تسمى لا ميثود دو سو مينيموم. وفما الميثود دو سو ماكسيموم مولانا بس سي بون راك نختار لمين. وفما الميثود اللي هي الميثود دو سو ماكسيموم اللي هي نولي نخدم على الديامتر. نولي نشوف لو بلوز الواني مش لو بلو بروش. ماكسيموم اللي هي نفس الفورمول هذه اما لنا تولي ماكس. اش تولي عندي لان هذا كان جو مو كونفيرتي اون تيرم دو تكست. تولي لا ديستانس كوا دي اي جي هي الماكس دو كوا ماكس نتاع لي كروازمون هذوما. الماكس نتاع هذوما. الماكس نتاع هذوما اللي كتبتهم من الفوق. فهمنا؟ تولي ما عادش الريزونمون تاعي ما عادش يكون على ان فيت يولي يهمني الديامتر خاطر اخترت لو بلوز ايلواني. هذا جروب وهذا جروب. بون اخترت لو بلوز ايكارتي ولا دونك يولي يهمني الديامتر ما بيناتهم. Voilà, donc peut-être ça pourra marcher. Voilà, donc لنا كل واحدة عندها وقتاش نجموا نطبقوها. فهمت كيفاش عملت؟ هذا سو مينيموم ولا ماكسيموم؟ ماكسيموم. سو ماكسيموم. وكي اخترت لو بلو بروش لنا؟ سو مينيموم. واحدة تلعب على الديستانس الأخرى تلعب على الديامتر. فوالا. دونك بوتيتر اذا كان عندي جروب صغيره هيك ما عرفتش اذا كان جو مي ريتروف افيك اون تيل سيتوياسيون مثلا عندي جروب صغيره وعندي واحده كبيره هذه فوالا وهذه هيك يولي هذه صحيح عندها اليمون قريب لكن ما عندهمش نفس الديامتر. فهمت؟ دونك بوتيتر وقتها جوتيليز لو كريتير دو سو ماكسيموم باش يبداو اكيليبري. باش ما نبداش جروب كبيره جروب صغيره كي يبداو هيك اكيليبري هيك قد بعضهم هكا ديامتر اكيليبري. دونك سافا مش نلقى جروب كبيره فيها برشا وجروب ما فيها. دونك ال كونتيان با دي زوبجي. فهمنا؟ وي هذايا كيفاش je calcule donc la distance. Calculer la distance entre les deux classes quelconques en se basant donc كيف فهمتوا البرانسيب دونك توا تنجموا تفهموني شنو باش نحكي. Donc, sans avoir à recalculer celles qui existent entre les individus. غير ما نقعد كل مرة ناخذ الكروزمون تاع les individus. السو مينيموم شنو تسمى هو السو مينيموم لو سنجل لينكج ديستانس مينيموم اللي هو كاسكو ناخذ المين نتاع المين. اشاك فوا ناخذ جروب لي ريغروبمون نختار المينيموم وبعد كي باش نكومباري انتر دو جروب زيد ناخذ لو مينيموم. دونك هذا يتسمى السو مينيموم. وفما ديامتر اللي هو كومبليت لينكج اللي هو ديستانس ماكسيمال باش نولي نعوض المين بالماكس. فهمنا؟ كما فسرت لكم في الجرافيك. وفما اللي ياخذ لا موين بونديري يولي ياخذ لي سوم دي ديستانس ويقسم sur 1 sur le nombre d'observations والنمبر دوبجي في الA
fois nombre d'objets في البي. أنا bon هذا ça reste relatif. هذا ما يسمى les moyennes pondérées, فما المسures pondérées. كلهم ce sont des outils اللي نجموا نختاروا بهم les états de rapprochement ou bien d'agrégation. Les états de voilà. Donc là, فما un critère de distance اللي هو la distance de Ward. La distance de Ward, donc qu'est-ce que ça nous permet de faire exactement? Donc là, la distance de Ward, elle tient compte les états d'éloignement de rapprochement. En plus, هي عبارة كما la variance intra-groupe. Donc, distance de Ward هي la plus recommandée. شنو عندنا لنا في جوست لنا باش نحط ديابو كامل لنا حاضر. فوالا دونك شنو عندنا لنا cette méthode se distingue des autres car elle utilise une analyse de la variance approchée. معناها عباره هي في وسطها elle tient compte من l'analyse de la variance نتاعنا اللي خدمنا به. مو احنا on cherche à minimiser la variance intra groupe صحيح ولا في البرانسيب جينيرال. Donc, elle tient compte de l'aspect de la variance. On cherche à calculer la distance entre le groupe J d'effectif N, le groupe I, le groupe JI d'effectif NI, le groupe J, GJ d'effectif NJ. Donc, on calcule les centres 8, les centres de gravité de chaque groupe, la distance au carré entre CI, CJ. On a N1. لو بلوتو الان اي لنا اللي كان باش نعمل ريزونمون جوست لنا جو ريكتيفي لا فورمول اللي كان لنا جو في ترافايي افيك الاي والجي. الان اي ça représente quoi en fait au nombre d'objets dans le groupe I ou l'en j au nombre d'objets dans le groupe J. Voilà, et de telle sorte يبدا عندي la distance اللي هي la plus recommandée اللي هي la distance de Ward. فهمنا؟ باهي. Sur le plan pratique, تو هذه ما نجم نعرفها كان في البراتيك باش نفهم comment ça se passe exactement. هذوما ce sont quoi en fait? Ce sont les différentes méthodes d'agrégation. ايه صحيح ولا؟ Oui. Les méthodes d'agrégation. Et qu'est-ce que je trouve لنا؟ اقرا لي التيتر هذا. Méthode d'agrégation. صحيح. شنو هما les méthodes d'agrégation? Distance moyenne entre classes, distance moyenne dans les classes, agrégation suivant le sol minimum, agrégation suivant le diamètre, barre et centre, médiane et méthode de Ward. Presque اللي حكيت عليهم توا. Oui. هذا راهو sur logiciel راهو. On est en train de voir les commandes موجودين sur SPSS ولا sur Statistica ولا d'autres logiciels de statistique. معناها لنا هذوما les plus connus les méthodes d'agrégation صحيح ولا ما شفناش الباري سنتر والميديان نوري نكومباري الباري سنتر والميديان وهذيك هي معناها الحكايه. Ça ne dérange pas معناها autrement ناخذ الميديان تاع الجروب 1 والميديان تاع الجروب 2 وجو ferai la comparaison. Donc لنا هذوما ce sont les différentes méthodes d'agrégation. Oui. شنو الفرق بين وارد والميثود المهمة؟ Différence en termes de quoi? علاش هي اللي ريكوموندي؟ خاطر هي elle tient compte من الكريتير دو لا فاريانس. باش نعطي un petit exemple. اصبرني راوي اصبر. شوف اني في الاخر جوست باش نعمل illustration عطيت ريزولتا فينال. Méthode d'agrégation. Tu vas comprendre la différence. Méthode de saut minimum vs la méthode de Ward. Tu as le résultat du saut minimum. Tu as le résultat du Ward. C'est quoi la différence entre les deux là? Étant donné les طلعت استعملت l'exemple اللي عملنا له calcul في الميثود دو كامينز. c'est le même exemple اللي كان vous vous rappelez جوست لنا اذا كان نفكركم جوست لنا شو لقينا جوست تفكروا اغزروا شويه الجرافيك هذا
لقينا اللي الجروبمون اللي باش نلقاو هذا الA والH والD مع بعضهم والF والE والC مع بعضهم ولقينا اللي الجي والبي باش يكونوا مع بعضهم. تفكرتوا الاكزامبل؟ وي. باهي دونك شنو قلنا احنا لنا على السؤال اللي سالته لي راويه توا؟ شنو قلنا؟ دونك جوست لحظه برك سامحني خلي جو روبرون لو بون هذايا انا لو جرافيك اي فوالا هيك. شنو الديفيرونس بيناتهم الزوز؟ اي اما الوول يعطيني لو بوفوار دو ديسكريميناسيون لو بلو بيرتينون. Ça me permet de discriminer. خاطر شوف اذا كان جو دو فير كوم سا شوف اذا كان بروجيتي لنا سيبوزون بروجيتي لنا سامحني دونك لنا جو في بروجيتي باش نبدل الكولور. شوف خذيت الوولد هاك بروجيتيت في الوسط قداش عندي من جروب لنا؟ هذا جروب فوالا دونك شوف جروب وباينين لي جروب ولا؟ وي باينين. إذا كان جو بروجيت دو لا ميم فاسون مع العصو مينيموم بروجيت مع عصو قداش نلقى من جروب؟ 4. فوالا دونك معناها البوفوار دو ديسكريمينون نتاعي تحس انا هو اللي يقسم مليح معناها فهمتوا له فوالا والخير فهمنا فوالا دونك الولد لنا عندي هذا جروب وهذا جروب اللي هو سي با بيان انا هذوما كل قراب لبعضهم بورتون لقيتهم كل واحد في جروب فهمنا الديفيرونس. باهي وزيد فما حاجه اخرى خلينا من في الفورمول دو كالكول جوست نعطيك لافونتاج نتاع الولد سي كو دونك شنو عندي اللي عندي اسمعني اني اون فيت جوست جو فوز اكسبليك لاستوس انا هي البارتي اللي فيها با معناها باساج اللي فيه انا اذا كان جو بارل دو فوالا حس منا لنا فما يافي ان سو هيك ولا ديفيرونس من ولنا ناهي ديفيرونس جي فلوست و جو بروجيت لنا جي فلوست جو بروجيت لنا قيت 4 جروب لنا قيت 3 جروب انا ما نحسهم خير تاع الميثود دو دونك انا السيباري تحس الجروبات ما قرب لبعضهم قبل لك السو وبعد السو دونك بعد على بعضهم الميثود دو دونك الولد اللي ريكوموندي ولا مش ريكوموندي سي لا ميثود لا بلو ريكوموندي وكيك اني تسمى سبقت شويه قدمت ليتاب نيميرو 4 اللي هي شنو هي عرفت ايتاب فوالا دونك اني تو حكيت شويه على l'étape découper le dendrogramme هذيك اللي عملتها توا اني حكيت اللي جو بروجيت ونلوج على السو le plus donc de composer les objets au plusieurs niveaux sous segments représentés sous forme d'un dendrogramme. بعد ما صورت dendrogramme لازمني je découpe هيك ولا un groupe obtenu en coupant les dendrogrammes dans les niveaux désirés باش نجي يعني نعمل هيك النيفو نتاعي désiré je vais découper comme ça. Ensuite, chaque objet connecté forme un élément du groupe. On est connecté. Donc connecté. Voilà. Donc, les éléments connectés. Juste là, on a fait l'illustration de ce que je viens de faire. On a connecté avec le nœud. Voilà. Donc, on a les éléments du groupe. Voilà. C'est un peu le principe utilisé. Voilà. Donc, le choix d'une partition. Quelle partition faut-il conserver? Je le groupe effectuer la coupure après les agrégations correspondant à des valeurs peu élevées de l'indice et avant les agrégations correspondant à des valeurs
élevé. ايش معناها؟ لأن أنا اللي باش نعمل فيها الكوبور. فسرت لكم أنا ديجا لأن باش نعمل لما خاطر لنا يافي ان سو لا هذا لو سو لو بلوز élevé. قبل السو هذايا يافي دي regroupements يافي با اون فارياسيون صحيح ولا هيك لنا ولنا ولنا بعد تو دان كو يافي ان سو دونك كوبور نتاعو باش تصير في السو لو بلوز élevé اللي هي لنا وقت لنا جو بو identifier le regroupement. On est d'accord. D'accord. Groupe. اثنين وثلاثة. اوكي. فوالا. باهي. دونك لنا هذه ليتاب نيميرو قداش قلنا؟ ليتاب نيميرو 4. دونك هات تعاودوا لي زيتاب. Choix des variables, choix de l'indice de similarité, choix de la méthode d'agrégation et comment de la partition, comment découper le dendrogramme. Donc, ça a la possibilité d'observer les 4 étapes de base de notre méthode. Mais de point de vue calcul, juste pour une illustration de l'algorithme de base, où j'essaie de faire un petit exemple avec vous, si j'aurai le temps, bien sûr. Dresser la matrice de distance D. Il faut calculer la matrice de distance. Réellement, quand j'avais l'individu 1, 2, 3, l'individu numéro 1, je dois faire l'individu 1, 2, jusqu'à N. Je dois calculer I, J. À chaque fois, je calcule la distance entre I et J. C'est la matrice de distance. C'est D11, bien sûr, femme à 0 est la diagonale. C'est la matrice de distance. Donc, ce sont des distances. Je connais une matrice symétrique. C'est dresser la matrice de distance. En bas, sélectionner la distance minimale entre les individus I et J et joindre ces individus dans le même groupe. Là, باش نستعمل le principe de saut minimum. اللي ديما نختار les éléments de chaque groupe. مثلا كي باش نعمل comparaison entre les groupes, باش نستعمل le principe de saut minimum. معناها نكروز les éléments الكل و je choisis la distance minimale. Actualiser la matrice de distance, je n'ai pas le regroupement. On va ici la matrice D comporte un seul élément, on s'arrête, sinon on revient à l'étape numéro 1. Donc, quelques regroupes, on a quelques distances. Regroupe, on a quelques distances. Là, on converge vers les matrices. Une matrice, fait des éléments séparés. Ils appartiennent au même groupe. Donc, l'algorithme de la méthode de classification hiérarchique ascendante. Donc là, je vais reprendre le même exemple qu'on a déjà traité avec la méthode de Cummins. J'essaie de le traiter avec la méthode de classification hiérarchique, ascendante hiérarchique. Avant que j'illustre l'exemple, est-ce que vous avez des questions? Est-ce que vous avez des questions? Non? Oui, non? Non. Pas de questions? Tout est clair? Oui. Ok. Est-ce que j'ai encore du temps pour vous illustrer l'exemple? Hein? هي زاد أقل من دقيقة مسؤول. Est-ce que vous aviez un cours juste après ma séance? Hein? Vous aviez